Gubernur Jambi Zumi Zola Zulkifli beserta Ketua TPPKK Provinsi Jambi menghadiri acara rapat koordinasi pemerintah bawahan tahun 2017 yang dilangsungkan di Gedung Pemuda Kabupaten Batanghari. Rombongan Gubernur Jambi disambut oleh Bupati Batanghari dan Ketua TPPKK Kabupaten Batanghari. Turut hadir pada kesempatan ini Wakil Bupati Batanghari Haja Sofia Yusuf SH, jajaran OPD Provinsi Jambi, para OPD Kabupaten Batanghari, seluruh camat dan kepala desa sekabupaten Batanghari, dan juga Ketua Organisasi Pemuda Kabupaten Batanghari. Dalam acara ini, Gubernur Jambi memberikan kesempatan kepada kepala desa dalam menyampaikan aspirasi untuk pembangunan desa. Dengan tujuan mengevaluasi program pemerintah provinsi, memastikan pelaksanaan program yang dirancang dan dijalankan pemerintah provinsi dapat berjalan dengan baik sampai ke tingkat pemerintah bawah seperti kelurahan dan desa demi mencapai Jambi Tuntas 2021. Dalam kesempatan ini, Gubernur Jambi juga menyerahkan bantuan keuangan secara simbolis kepada Bupati Batanghari, perwakilan camat, dan kepala desa. Oke. Bisa menyampaikan aspirasinya, ini sangat penting sekali untuk dapat mengevaluasi misalkan apakah program provinsi itu sampai dapat terlaksana dengan baik ya, sampai ke tingkat desa dan kelurahan. Nah, jadi kan misalkan kami singgung untuk bantuan alat berat. Nah, bantuan alat berat ini sudah kami transfer dananya karena ini bentuknya hibah ke Pemkab Pemkot. Nah, tahun ini setiap Pemkab Pemkot dapat dua kecamatan, jadi dua alat ya masing-masing ya. Nah, di Batanghari sudah ada. Nah, tinggal penyerahannya nanti diakomodir oleh Pak Bupati, saya hadir. Nah, juga untuk menyampaikan kepada masyarakat. Nah, yang kedua, program prioritas dari Provinsi Jambi adalah bantuan dana untuk desa dan juga kelurahan. Ada jumlah totalnya 60 juta. Nah, 40 juta itu adalah untuk biaya yang sifatnya infrastruktur ya. Misalnya untuk peningkatan pangan, apakah itu untuk jalur lingkungan, apakah itu untuk posyandu, silakan sesuai dengan kebutuhan ya. Dari Jambi, Alex Zulfitor, Tribrata TV. Salam Tribrata.